Smile nga. Smile. Smile. Be. Smile. Shembot ka nga, shembot. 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 Wow, dada naman sapatos niya, no. Dada. Pailawin mo nga si Dora. Pailawin mo si Dora. Hindi, yan yung relo, yung relo. Pailawin mo yung relo. Ayun, no, si Dora. Pailawin mo. Pailawin mo. Paano yung posing natin na review? Ayun, no. Umilaw, oh. Patay mo, patay. Ay, galing. O, hug mo na si Dora. Love mo na. Love. Love. Ipakita mo yung kinato ni Oo. Ano, record mo yan, guys? Oo. Dada naman yan, no? Nguso nga, nguso. Kiss. Hi ka naman. Hi ka nga. Igdong ka, usog ka doon. Mag-thank you ka nga kay na Tito Tone. Thank you. Be. Be. Mag-thank you ka kay la Lola, be. Thank you ka kay la Lola. Thank you. Hi, thank you. Thank you. Dali na. Ganon. Thank you ka kay la Lola. Thank you. Isa pa, isa pa. Thank you. Tingin ka. I love you. Beautiful eyes ka na, Tito. Isa pa. Beautiful eyes. Yung posing natin na paano nga? Ganun di, Uy. Shli. Suklayan. Suklay ka, suklay. Ayan. Bye-bye. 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 Flying kiss. Ba't tingin mo? Flying kiss. Patangusin mo ang ilong, be. Patangos daw ilang be. Paano pa patangusin mo? Paano patangusin mo? Ay!